Leo mako whaasolo aku kongo le Moana Shopping Center. Mau ke ui aku ngai whai eise whaakawosite. Ia maka fo I kongo ngi vaenga ole mo. Ia ngai ana vale le vavai aku fo I mo. Mau le fia ko fingi. Ia whakasi mai fo I langa ka whaunga ko ngia mu. Go inside Macy. Go more go to Macy, Yanni. Yeah, where is son? Let's go inside Macy first. I'm not like going in fast to the bed. Cool. Yeah, leo mako ko le Macy. Yeah. Maka ho ya. Funny mangi. This is your shopping center, Kikeli.